Mole es salsa. En náhuatl, moli es salsa. A lo que le llamamos el mole es el mole poblano. Y el mole en sí, ¿tú sabes la cantidad de cosas que tiene un mole de verdad? Y el mole en sí como salsa, ¿tú sabes la cantidad de cosas que tiene un mole de verdad? Mole es salsa. En náhuatl, moli es salsa. A lo que le llamamos el mole es el mole poblano, que es un producto, es una creación, por supuesto, de del virreinato de la colonia, que es en el convento de no me acuerdo cuál, en Puebla. Lleva esa salsa color marrón, chile ancho, chile mulato y chile pasilla desvenados, ligeramente fritos y remojados. Opcionalmente un toque de chile chipotle para darle más picor. Canela en rama, clavo de olor, pimienta negra, pimienta gorda, semillas de anís, ajonjolí tostado, tanto en la salsa como para espolvorear al servir. Almendras peladas, cacahuates tostados, pepitas de calabaza, uvas pasas, tortilla de maíz duro, tortilla dura del día anterior, bolillo o pan duro, plátano macho maduro, chocolate de mesa mexicano, piloncillo, panela o azúcar para equilibrar la acidez. Jitomates rojos, los tomates rojos, y tomates verdes, los tomatillos mexicanos, que no son tomates no maduros, es otra especie de tomate. Cebolla y ajo, manteca de cerdo para freír los ingredientes, caldo de pollo para disolver la pasta. Todo eso, esa locura espectacular, va en la salsa que le pones luego encima a lo que te comas, generalmente una pechuga de pollo o de pavo. Pero el proceso de tostado y molienda, porque todo se va tostando y moliendo en un orden determinado, y se muele a mano en molcajete o en metate. Tengo un amigo aquí en Gijón que lo hace, un querido mexicano jalisquillo, que nos conocemos desde que éramos jovencitos los dos, y vinimos a dar los dos a Gijón. Todo el proceso es complicadísimo, pero el resultado, oh hermanos míos, el resultado vale la pena. Entonces, solo el mole ya es una olla podrida. El mole tiene ingredientes absolutamente disímbolos, complejos, provenientes por lo menos de 3 continentes, si no es que de 4, para llegar al mole poblano.